Buonasera, favorisca i documenti per favore. E bicon, brigadì. Va bene, ma io sento. sento puzza di alcol. 'A verità, brigadì, m'aggio fatto nu paro 'e birruzzelle. E perché guida in questo stato? Brigadì, scusate, ma io sono nato Annunziata, non mi sta guidare 'o Marocco. Buongiorno, scusate, ma date nu bello chilo 'e pane? Nu chilo? Va bene, però mi raccomando, nun ne pigliate assaje, perché ca si no se fa tuosto. Oh, vero! E allora sai che volete fare? Date 10 chili. L'8 marzo, alla festa delle donne, si aspettano tante mimose. Ate ca mimose, a certe, l'avessero a regalare un mazzo 'e friariello per tutte le salsicce che hanno pigliato.